Hola a todos, mi nombre es Ámbar Salazar, estudiante de la licenciatura en Ciencias Ambientales en la Universidad Nacional Experimental de Guayana. Bienvenidos a un videoblog sobre mi jornada de recolección selectiva de plástico número 2 y número 4, realizada en mi comunidad El Gamo, con el fin de entregar esta recolección a la industria recicladora Santo Duque. Esta actividad fue presentada en la asignación Educación Ambiental para la Sostenibilidad por la profesora Nay Valero, con el fin de desarrollar nuestro rol como promotores en la educación ambiental. El primer paso fue la elaboración de un flyer informativo. Para iniciar la actividad necesitaba presentarla a la comunidad. Inicié con la creación de un flyer informativo sobre los plásticos seleccionados. Contenía la información necesaria para hacer llegar a la comunidad, a los que participaron y a los que no también. Identificado por la institución, explicando brevemente la finalidad de la jornada, con imágenes para identificar cada tipo de plástico y especificaciones del lugar y hora disponibles para entregar. La profesora Nay Valero estuvo presente y al tanto de la creación y corrección de la información que contenía el flyer. El siguiente paso era la estrategia de divulgación. Para llevar el mensaje a la comunidad necesitaba una estrategia y sabía que quería hacerla lo más presencial posible, con mi comunidad, ya que el punto fuerte de ellos no es las redes sociales, así que debía captar su atención. Lo primero que hice fue preparar los flyers en físico para poder repartirlos a cada casa seleccionada en la organización. Posterior a eso ofrecería mi número celular a quienes tuvieran interés en participar para seguir ofreciendo la información e incentivo. En medio de la divulgación que daría una, una charla, una microexplicación de la finalidad de esta actividad más allá del acto académico, hablar sobre el impacto que tiene el plástico hoy en día en nuestro mundo. Y por último, plantearía los días de recolección según la disponibilidad de mi horario y del participante. El tercer paso era desarrollar la actividad. Imprimí 55 unidades de flyer en físico en medidas de 12 por 8. Era una medida legible y en papel reciclable. En papel reciclado. Entonces, el miércoles 13 de junio entregué 31 flyers casa por casa de las seleccionadas, visitándoles y explicándoles los fines de la actividad y el impacto del plástico en el mundo. Discutiendo y sabiendo sus extensos beneficios en la fabricación y uso cotidiano, pero la problemática que ha traído en el mundo a nivel de biodiversidad y vitalidad, y que no justifica el mal manejo y exceso del material que circula y es desechado, según Rivas 2021. El siguiente día, jueves 14 de junio, seguimos visitando esta vez 20 casas más y le pregunté si estaban dispuestas a participar. Les pedí el número de celular a todos y en total recogí 42 números de celular. Lo que me pidieron explícitamente a algunas personas fue no crear foros o grupos de chat donde enviar información ya que les saturaba el teléfono o tenían trabajo. Entonces atendía a cada uno individualmente. El mismo fin de semana ya me habían traído algunos plásticos, tanto tipo número 2 como número 4, hasta el día lunes 24 a las 9 que me llegó la última persona con su plástico número 2. En total, 41 participantes cumplieron con la recolección. El día martes 25 de julio se hizo la entrega del material en la sede Chilemex, en la UNEC. Ya posterior a la entrega, aún llegaban participantes con su material recolectado y les expliqué que no ya había dado el material, sin embargo, lo recibí igualmente y les expliqué otro tipo de funciones y uso que se le podía dar a este material, como en el caso de los ecoladrillos. Como experiencia o opinión personal, esta actividad fue algo que me causó mucho temor al principio por el rechazo social que podía tener esta actividad. Sin embargo, quizás por mi comunidad fui muy bien recibida y me gustó bastante. Algunas de las personas que hablaban conmigo expresaban su desconocimiento del tema y otras se ponían a discutir sobre este tipo de casos, sobre el impacto del plástico que sí les interesa y quisieran motivarse a crear un cambio. Y para mí era muy reconfortante escuchar estas palabras y comprender que nuestro trabajo es promover un mejor futuro para el mundo que nosotros habitamos y que es necesario soltar el miedo a veces para alzar la voz por la naturaleza que muchas veces habla y el humano no sabe cómo interpretarlo. Así que muchas gracias por ver, eso fue todo.